E hoa here mā, e faʻaea noa mai tātou i niʻa iho ia Hiti FM, e faʻaroʻo mai tātou i tā tātou mau parau ʻāpī, nō Tahiti ē, nō te mau motu, nā roto i te reo Tahiti. Terā, haere mai, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie taime nei, tei ʻō nei tātou i te tuhaʻa mataʻeinaʻa nō Fitiʻi, i roto noa i te faʻanahoraʻa, parauhia faʻanehenehe i tōna ʻoire, nō teie tuhaʻa mataʻeinaʻa nō Fitiʻi nei tā tātou e ui ra iāna i tōna iʻoa, ʻia ora na. ʻIa ora na, tōʻu nei iʻoa, Roura Nicole, fānauhia Paʻu. E aha te tahi manaʻo mātāmua roa nā ʻoe i roto i teie faʻanahoraʻa, e aha te roaraʻa taime tā ʻoutou i hōroʻa, nō niʻa iho i te parau nō te faʻaneheneheraʻa i te tuhaʻa nei? Mea huru roa mātou te faʻanahoraʻa mai te vāhi, nō te mea, ʻia ʻite mai ʻoutou, te vāhi, ʻua riro ia faʻaruʻeraʻa pehu nā te taʻata nā mua roa i ʻō nei. E nehenehe parau te taime faʻanahoraʻahia mātou, e piti matahiti faʻanahoraʻahia mai. E tae mai i te taime, nahonaho riʻi mai i niʻa i tōna parau te faʻanahoraʻa e Jean Bélima commune. E aha te tahi poroʻiraʻa nā ʻoe i tō tāua huiraʻatira, nō te mea, pinepine paʻi i te faʻaroʻohia e haere na atu i te vāhi, ʻua hutihutihia te tiare, e aha te tahi manaʻo nō ʻoe? ʻAita, māuruuru maitaʻi terā manaʻo, hinaʻaro na rā vau e paraparau i te huiraʻatira e faʻatura nā mua roa te mau vāhi faʻanehenehehia, parau mau te faʻanahoraʻa parau nō tourisme, nā mua roa, terā rā nā mua roa nō tātou iho, te huiraʻatira nā mua roa. Taʻu e nehenehe ra te huiraʻatira e mātaʻitaʻi mai ra, faʻatura tō tātou mataʻeinaʻa nā mua roa, faʻatura iā ʻoe iho. Te tahi manaʻo hopeʻa nāʻu e te uiraʻa atu iā ʻoe, ʻoia hoʻi, i roto ia te parau nō teie tataʻuraʻa, tē tiʻaturi ra ʻoe ʻo tō paha tē matara mai? ʻUa rē nā mātou, nō te mea hou ʻōmua ai te tāpura ʻohipa, tē vai ra te tauturu. E terā tauturu, ʻua hinaʻaro ia mātou, e ʻua riro e faʻaʻohipahia te mau tāpura ʻohipa atoʻa. Nō te mea, e nehenehe te mea ʻōhie e rave na e hōʻē ʻohipa e ʻaita e mauihaʻa. Teie nei hōroʻahia mai te mauihaʻa ia mātou ra, nā mātou e faʻaʻohipa, terā ia te faʻanahoraʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi. E tāʻu atoʻa e hinaʻaro ra haʻamāuruuru tō tātou ministre du Tourisme, Nicole Bouteau, tae noa atu tāna piha ʻohipa. ʻOia tē faʻanaho mai te tāpura ʻohipa. Nō te mea ʻua ʻite mai tātou iā Bire tei tae atoʻa mai, ʻoia hoʻi te tahi ā tiʻa i faʻanaho mai, parau nō te Jean Bélima commune. Te veʻa, te veʻa, te mau parau ʻāpī i niʻa iā Hiti FM, Hiti FM, Hiti FM. Māuruuru atoʻa te Atua. Nō reira haʻamāuruuru pauroa te mau tāvana atoʻa e haʻa nei, tāvana Tatiana atoʻa, te mau tāvana atoʻa i roto i te mau mataʻeinaʻa atoʻa e haʻa nei nō te tāpura ʻohipa. Nō tō tātou ia nehenehe, nō te fenua. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru.